ritira e si ni va a vignissiri o teatru. No, e unni è? Mezzanotti, havi menz'ura ca sunau, unni è? Ma fa cuntu ca veni! Ma iu mi l'avissi a pigghiari cu tia, perché allora iddu fa bene a fare quello che fa. Quannu a mugghieri trova naturale ca u maritu si ni va o teatru e non si ricoglie, fa benissimo a fare quello che fa e basta. Ma iu cu tia mi l'avissi a pigghiari, ca ci permetti di purtarisi a chiavi, di risparmiari e trasiri quannu dici iddu senza ca nuddu senta. E poi, unni a metti a storia di dormiri allapacchiatu nta stu divanu, quando invece un marito ca si rispetta, di buona moralità, avissi a curcari beddu nô so lettuzzu, cu so mugghiredda e tutti sti beddi cosi? Ma comu, mamma, ma se fussi tu ca ti vulissi cuccari cu mia? Pì! Iu picchì? Non si puteva curcari nô menzu? O nzamà, ci ni scippava 'n pezzu a dda furma di Caltagironi, au! Oh, mamma. Figghia mia, tu non dormi e pensi ca tuttu è come dici tu e non ci pensi all'avvenire. Ma per fortuna ci sugnu iu che veglio sopra di te e ti do la mia parola d'onore che questa storia finirà. Mamma! Tu dicu iu, tu dicu iu ca finirà. Oh mamma! Tu dicu iu, tu dicu iu ca finirà. Oh mamma! Lu to maritu non mi piaci, no! No mamma! Iu ci fazzu a facci tanta, iu ci rumpu i jammi a ciddu, accussì! No mamma! Sai pirchì? No mamma! Pi nun fallu cchiù nisciri fora 'i ccà. No mamma no! Tu dicu iu ca finirà. Oh mamma! Finirà, finirà. Mu manciu, mu manciu, ci tiru u coddu comu 'n jadduzzu, accussì. Senti, senti, ma la